Healthy Family Podcast. We've got King of Beats today in our show. Please subscribe. Nice, hi ta va hi ri na King of Beats ka Family Podcast. So a hi yini hi subscribe laha. Ni ta support ya n'wina guys. Welcome guys ka Family Podcast. So today na a local artist from GBC. I artist i munhu wo endla tibeli so kumbe mi subscribe nghena ka video leyiwani. Simple as that. Mi nga rivali ku like ni tlhela mi share. Okay guys, welcome back to our YouTube channel. Today and episode 2 ya ku promote the artist na swin'wana na swin'wana. So today Fisher u ta va kona at the end of the video hi ku u na announcement nyana leyi a fanele ku yi endla a nga kona ka this interview. So mi nga kha mi ti vutisa ku loyi i mani, u ti introduce nyana but mi nga kha mi ti vutisa ku i mani ku ya kwini, but mi ta n'wi tiva kahle ku u endla swa njhani, u endla yini ka this interview. So na mi amukela, ni mi vitana mani? Yeah, King of Beats. King of Beats. Okay, King of Beats, vito ra n'wina i mani kahle kahle? King of Beats i vito ra hala ka swo producer. Ra n'wina, ni lava ku tiva ra n'wina. Ra straight. Yeah, leri Ra straight i Sadamer. So vito ra mina ra mapelapela i Sadam. Sadam. Okay, Sadam. Ni ta mi vitana King of Beats. Leswi mi prefera swi? Yeah, King of Beats. Wa mi ti thyi ku hi n'wina King of Beats? I ku kahle kahle a ni voni producer leyi nga creative ku fana na mina etikweni ra ka hina. Tikweni ra ka Mchipisi. Yeah. Ne, ri vuleni hi vito tiko ra ka Mchipisi. So mo ni mi vutisa ti-question tin'wana na ba ta ti-question ta ti-basics ne. So mo yimbelela ntsena kumbe ku na swin'wana mi swi endlaka in life? Ni vula ku na mi endla swa music ntsena kumbe ku na swin'wana mi swi endlaka in life? Hawa, a ni endli swa music ntsena, na ku writer ti-stories na swi kota. Ya, ku na titalenta ndhawu leyiwani. So mina tinsimu ti nga ha ni n'wina kahle kahle? A mi voni ku rin'we. Serious na? Va tiveriwe ngopfu. Leri ni tsakisaka i rin'we. Leto tala, ta ti-fan a hi ta mina. Ta ti-fan, ne? So n'wina kahle kahle mi endla ti-beat. Mi endla ti-beat or mi producer n'wina kahle kahle, ne? Loko mi kha mi producer mi tikeriwa kwihi kahle kahle? Ni nga ku ni nga va ni kha ni tikeriwa loko ku ri munhu yaloye i lava ku kopeleriwa beat, cause a ni vi ni kha ni create kunene, ni va ni kha ni zama ku landzelela leswi un'wana a nga swi endla. Ya, ta munhu a fika ku, ni lava swilo swa so, a mi twisa, swa mi tikela swo fana na sweswo. Ya, swa tikanyana mara hayi ngopfu. So hi swona sweswo swi mi tikela ntsena loko kha mi create music. Ya, hi swona ntsena. Hi ku hlayela ka n'wina mi nga mi create vanhu vo vangani kahle kahle since mi sungule ku create ti-beat? I mani munhu loyi mi nga n'wi create-ela mi tivaka a nga dumanyana? A va tele nyana va sala va ni nga va create-ela, mara ni nga vulavula nyana hi Mafresh, cause Mafresh The Mafresh best. the best. Yeah. Hi yena ni nga sungula ku endlela yena album, lavan'wani a ko va ti-single. Oh, mi endle album ya Mafresh the best. Nga ku ni yi vone nyana album liya, ni yingisi nyana, no ka ni nga yingisangi ngopfu, but yeah, ma create-a. So okay, ta kombela mi hlamula na letiwani ti-question ne. Ti-question ti tele ngopfu lawani. So ni kombe mi ni byela kahle kahle mi sungule rini n'wina ku va kha mi producer music, and then swi sungule njhani kahle kahle ku va n'wina kha mi ti byela ku okay sweswiwani ni le ku producer ka music and then ni fanele ni producer-ela ti-artist? Kahle kahle me hi vume a ni nga lava ku va producer. So a ni tirha na vayisa van'wanyana, se vayisa lava loko hi kha hi tirha swin'we, a va pfa va endla leswaku tinsimu ta mina ti nga humi loko ni yimbelela. So hi swo director beat swa khale a ni kota ku director beat. Oh, yeah. Ku ya mi beat ni yi lava so na so na so na so. So Loko ku 2016 ni ve ni zamazamanyana ku ringetela na mina ni khumbakhumba swa studio, ni khumbakhumba ni kuma ku ni endla hasahasa, sa ni kwatsa ku loko ni kha ni endla hasahasa leyi a va ni byela ku a wu koti nchumu, so Yeah, na mi twisisa. So ni va na mbitsi. Se loko ku 2017 hi December ni ve ni pfula studio xa mina. 2017. So from 2017 sa mi endla music from studio xa n'wina? Ya, ni endla music from studio xa mina. So i mani loyi a nga mi endla, a nga mi hlohlotela ku okay, mi fanele mi endla studio? Phela swin'wana swi lava mi ri na munhu loyi a mi hlohlotelaka, kumbe i mani loyi a nga mi encourage ku mi va kha mi endla swa studio? Misa loyi a nga ni hlohlotela i Beki. Ni ve ni ya ka Beki Mujaji Beki Mujaji. 1 ta 2017. Beki Mujaji. Ya, luya wele twice. Loyi le twice ne, yeah. So ni fika ni vona keyboard ya yena, ni fika ni yi navela loko a karhi a tlanga. So ni ku na mina studio lexi nga ta va xi ri na keyboard na ti-mic ta grand na xi lava. So okay, mi byele ku mi sungulerini. N'wina mi kota ngopfu ku producer music wa njhani? A ku na music lowu ni nga ta ku ni better ka wona, cause ni yi teka kha yi fana. Mi best ka hinkwayo? Ya fana. Mi best ka hinkwayo, hip hop na Xitsonga mo producer na yini? Ah, na Xitsonga xa producer. Okay, i mani loyi a mi hlohlotela ku mi ya mahlweni? Vula ku i mani loyi a mi inspire-aka, loyi mi languselaka ka yena mi ku okay, ku fana na mina ni ku va kha ni endla na hi endla leswa ti-podcast, ni hlohloteriwa ngopfu hi G1 ne. G1 i munhu loyi a endlaku hina Matsonga hi swi vona ku okay, swi possible ku va munhu a endla swa so ne. So munhu i mani loyi mi languselaka ka yena a mi endlaka ku okay, namuntlha mi ta pfuka mi ya studio mi endla something, hi mhaka ku mi hlohloteriwe, hi mhaka ku ku na munhu loyi a mi inspire-aka? Misa loyi a ni hlohlotelaku i Young P. Misa loyi ya nga endla ku ni nga tshiki ku va producer. Hi ndlela yihi kahle kahle? I hlamuseteni. Misa loyi hi hlangane hi 2018 ka Dinga a Bexeni. So a ni byela ku u fike mfo, u na talent, u fika hi ta kota ku sungula ku endla music. So hi ve hi endla ti-beat ta ku tala na yena, mara track leyi hi nga yi endla ko va yin'we ntsena. Yi ve successful ne? Ya. So mi tshame mi endla risimu ri nga vi successful? Ya, ti tele, ti tele, ti tele. Ti tele. Okay, mi tshame mi producela munhu risimu a mi byela ku ha namuntlha mi bani swona namuntlha? Ha, swa tika sweswo, va fika va ni byela, cause ni Se mi react-a njhani, like swi mi khoma njhani loko u ti nyika nkarhi u n'wi endle munhu risimu a heta ku ey, u be thyaka mfethu? Ku vulavula ka ntiyiso a ndzi se tshama ni byeriwa sweswo, mara swona swi endla ku u hlohloteleka ku you have to do better. Yeah. Last time ne, I think 4 days ago, a hi ri na Stabila la ka Fam podcast ne, podcast. So u hi byele ku first song ya yena a yi endli na n'wina kahle kahle. So mi endle tinsimu tingani na yena, kumbexana mi n'wi endlele tinsimu tingani as producer? Stabile ni nga va ni n'wi endlele vo 5, lexi nga fika xi feyila ka yena i album. Album yi ne? endla ka mina. Oh, album ne. I yini xi nga fika xi tsandzisa album? A nga lavi ku hakela swona, a nga ri ku hakeleni swona, so producer yi nga ta tirha hi matimba a kha a nga hakeli swona. A nga ri na mali, what if a nga ri na mali na? Ku na swilo leswi va nge i business. Mi nge yi makuleni mi ya kolota swilo mi nga hakeli. So ma charge nyana mali ya ku yi tekeleka, yi tikeleka. Ya. So charge ya. Na okay, let's say ke mina sweswiwani ni lava risimu sweswiwani, ne? Na va ku chaya, na ku chaya risimu. Loko ni ta ka n'wina, ni ta na yini, ni ta na cash, ni ta na yini kahle kahle lexi ni fanele ku ta ni ri na xona, ni ri prepared ku ya ni nga endla risimu? Ya, mali yona munhu a fanele a ta na yona. Mali ntsena, ku laveki swin'wana. Leswo tala ku Ta na munhu u mali ta na ti-lyrics ni Ya. Sweswo ntsena. Hambi munhu a nga tsalanga ti-lyrics, loko a lava beat ntsena a ta ku cheleni ka beat, wa humesa mali ya kona ya beat ntsena, swi record swi veka sayitini. Okay, na this part a na ha mi vutisa ku hi ti-goals ta n'wina next year kumbe after next year, mi lava ku ti vona mi ri kwihi industry ya music kahle kahle? Industry ya music na swi tsakela ku ni va ni karhi ni fana na vo Cassper Nyovest, mara ni karhi ni rap-a hi Xitsonga xa ka hina. Mi lava ku kurisa Xitsonga? Ya, Xitsonga ni xi Mi lava ku mi fana na hina, hayi ku mi lava ku fana, mi fana na hina. Na hina hi lava ku kurisa Xitsonga, ma ku Xitsonga xi tekeriwa enhlokweni loko munhu a nghena ka YouTube a fika search-a something xa Xitsonga a hatlisa xi kuma, ma ni twisisa? Okay, Ha continue ne. Before hi teka break ni na ta mi vutisa ku let's say ku na celebrity ya Mutsonga ne ku na influencer ya Mutsonga kumbe ti-artist ta Matsonga ti ti nge le ku watcheni ka this video. I mani artist ya Mutsonga leyi nga duma mi navela ku tirha na yona? Na ti hlayinyana ka lava va baku trap ni nga navela ku tirha na vo vanhu va ku fana na vo K-Nice. Can I say that's my favorite. Can I say ni ti yingisela almost in every day na mani n'wana? Na Sam Free. Sam Free. Kaya le ka Gowela le. Yeah. So ka vanhu va ku tlanga tinsimu ta Xitsongatsonga letiya ta xigaza ni nga navela ku tirha na munhu wa ku fana na Mr Post. Mr Post. Hehe. Ah, mi hala ka BIG hi swona mos. Yeah, BIG. I B. Mina na hala kun'wana swi komba mina na wena hi ta hambana la ka tindlela teto. So again. Hi fa ya break-ina so. Fa ya break-ina because question leti ti ve kha ti ta a ku na break nyana. So after this break hi ta continue na interview. Stay tuned ne, mi nga yi helo. After this break ha vuya. Action. Khavele mfu. Khavela nkarhi wa kona ya ha ri Na twisisa. Ya ri kahle boy. Ya ha ri ka swipikanyana swa swikhothani swa mablom blom blom. Swona Eish. swa scopa. Ya a ni nga ri aware ku ri la tikweni xana lexi xi ku lavekeni lexi ni nga high demand la. Okay guys, we are back. We are back after that short break. So na ri na artist ya mi ish ma artist kumbe mi producer kumbe mi artist. I artist ala tlhelo producer swa fana. Okay, yeah. Okay, Kings of Beat. Kings of Beats. King of Beats. Oh. King of Beats. Hey, xilungu xa hi tsandza phela no ey xi hi karhata hi ndlela hinkwayo. But then like okay. Ti-question ta ha tele lawani most ma ha ri na. Ah, ni yimele i question yin'wana na yin'wana. Okay. Let's check mi kuma ku ku na vanhu lava watchaka this interview again. Ma nga navela ku mi pfuna. Mi nga navela ku pfuniwa hi yini kahle kahle? Like a ni ri mi need help no vula ku like mi nga navela ku munhu a nga mi pfuna hi yini? Hi side ra studio ni nga navela ku pfuniwa nyana hi keyboard. Ka studio xa hina sweswi a ka ha ri na keyboard. Se mo paketela la. Ya, hi tlanga pattern. Na swi tiva nyana phela leswiya mi tshame mi ni dyondzisa nkarhi luwani na ha swi landzelela swilo leswi paketela swi za swi make sense. So mi nga lava ku pfuniwa hi keyboard. Ya, keyboard ntsena leswin'wana va nga se va vilela hi swona hi right. Okay, se sweswiwani na ngheni ka ti-question tin'wana ta deep nyana ne. Loko hi ta eka family ya ka n'wina la mi humaka kona va mi support-a hi side ra swa music kumbe va pfa va mi byela ku hayi man tshika leswa music man u focus ka swin'wana kumbe like va mi support-a loko mi ku eish mhani eish namuntlha ni fanele ni ya studio ni kombela nyana mali yo khandziya kumbexana namuntlha ni fanele ni endla yini no kombisa va mi pfunapfuna. Ya, swa music va ni pfuna cause na studio lexiya xo sungula ni pfuleriwe hi papa. Va kota ku twisisa swa music cause na vona va swi kota ku produce munhu. Se like va tlule ti-gene liya ka next generation. Ya. Okay. Ha i mhaka ya kahle. Mi nga pfumela loko munhu o fika ku voice ya n'wina yi fana na ya Xipholo? Ya, cause ti-artist ta ku tala ti vula swona mara loko hi fika ka ku yimbelela ti fika ti hambana. Oh, mara ni vula sweswiwani leswi mina ni swi twaka sweswiwani voice ya n'wina yi fana na ya Xipholo mi nga pfumela na? Ya, ni nga pfumela loko a ni ri vanhu va na matwelo mo hambana. Okay. Yi fana na Xipholo voice ya n'wina a ni tivi ku n'wina mi nga kha mi titwisa ku maybe kumbexana i Xipholo wa ka Muchipisi ma twisisa. So let's take after mo ni nga swi teki hi ndlela yaleyo. I mani favorite artist ya n'wina ya Xitsonga? Ya Xitsonga tanihiloko ni vurini ku ni nga tirha na vo Mr Post ka lava va ku yimbelela xigaza. Ya, favorite ya mina i Mr Post. Mr Post. Mr Post ka hip hop K-Nice. K-Nice na. Na same free. Na same free. Okay. Ni mi twini ka ti-question teto ni nga mi vutisa tona. So eyi so leyiwa yi tele ngopfu. Mi nga va byela yini vanhu lava endlaka ti-beat ku fana na n'wina? Mi nga va motivate yini? Ni nga va byela leswaku a va ti tshembi kahle kahle loko va endla swilo swa ku fana na ti-beat, cause beat yi ya hi mood na ku munhu u ti tshemba ku fika kwini. Swilo leswiya i swilo swa ku swa hlupha swona hi swona loko munhu a nga se wa ha ri ku swi dyondzeni kahle kahle, mara loko o za a swi kota, i swilo swin'wana swi nga simple. Gina swi va easy. The king of beats, hambi ni swi vulisi swona. Yeah. Okay, mi fast ku endla beat lero hi nga mi nyika laptop leswaku mi endla beat, because mi nga ku na yona FL Studio laha ka laptop ya mina. Ya, ni fast na 3 minutes, a ni tshembi ni nga teka na endla beat. 3 minutes? Yeah. Matwini, 3 minutes ku va endla beat. Va nyiketa laptop. Okay, hi leyi PC. Ya, beat leyi ni nga hleketa ku ni va endlela yona, ni nga va endlela nyana afro pop, ku swi ta va fast nyana. Mapiano ke swi nga leta? Mapiano ma lava nkarhi ku va munhu a create mona, cause ku na ti-long drum na yini, ma vona, ende long drum u fanele munhu a yi cincacinca. Leyi n'wi mi nga tshama mi yi endla mi nga swi koti ku yi endla? Kahle kahle beat leyi nga chayiwa hi mina, ni va ni chayi kan'we, a na ha repeat beat, ni ya mahlweni ni kha ni create swilo swin'wana. Oh, hambi swi koti ku create xilo ka mina, na mi twisisa. So mi endlela afro pop, so ende mi nga ha 3 minutes sweswiwani, se sweswiwani hi ta sungula countdown ya 3 minutes. 3 minutes leyiwani hi ta fast forward ku swi nga teki ngopfu nkarhi wa n'wina, then hi ta kota ku twa beat ya kona at the end, ne? Yeah. So start time, u nga stop na ni recording. Okay. Ni le ku swi voneni me lawani va pfuli FL Studio. Loko va pfula FL Studio, a swi pfumeli ku ni record-a la, mi ta kota ku swi vona. Laha hi nga kha wa twana hi matirhiselo ma yona, ma swi vona ku ya hlwela hlwela ku humesa ti-plugin, so mara timinetse ti ta va. Imanyana, a na ha la ku sungula ni va kha ni record-a la ku va ta kota ku swi vona na lavaya, ku ni ta kota ku swi fakanyana laha ka xikirini xitsongo ku king of beat yi endla beat hi three, yi te mani, 3 minutes. Ya. Ne, so va faki kick, va faka hambi na snare, so ni tshemba mi le ku swi voneni la sayitini nyana. Ni ta swi vekela la ka background leswi va swi endlaku lawani ku mi kota ku swi vona. Kings of Beat va endla risimu hi 3 minutes. Hi le ku endleka countdown. Ikhathi yohle hali. Se na hi fa hi yini? To yima. Eh, mi le ku la hi Huma ka swona. I mani? Munhu wa wena. Eh. Yeah. Ngitlela khole chirabile. Eh, hambi mi ri ku rikhodeni. Va ditlela khole chirabile mara. Swi sweswi. Ni ta na tenga ni ri one, ta mi nga ha ri kona laha. So Kings of Beat le ku create lawani, ne? Henhla 3 minutes yi helile, mara hi ta swi hatlisisa laha. Munhu wa edita video ya 5 gig, va ya upload data yi. Ma swi tiva. Swi hlaya kuma studio xa straight, hi xava na vanhu van'wana ta na se faka marimba matimba. Possible. The video then nyika another 2 minutes. So swi kombeta ku eish, ha ya fa beat xem. Swi kombeta ku nyika 2 minutes. Phela beat yi complete, so. I complete. Eh, 3 minutes ya mina ni yi fixini, so. Na bass iko? Yi ko bass la. Loko hopefully xipikara la swi twala. Ya, ni ta twala ai. Okay. A ni endlela ku i swi hatla va swi twa ku hi 3 minutes hi manage swa ku beat ya twala ku ya kwini. So leya swa yi editeriwa swi lava nkarhi no hi mastara, hi swo swi dyaka nkarhi ngopfu no. Mo ni mi twisa yona yi helelini ne. Okay, a khensa Kings of Beats ku va mi va mi ri na hina today. So all the best, mfethu. Tiyisela, swi ta za swi pfumela, swi ta za swi pfumela, swi ta za swi pfumela. So ni ta vheta ni playa beat liya va nga yi endla lawani. Then I think u fane Fisher se u fikini, u fane a va kha a nghena la ka xitori lexiwani. So nkarhi wa wena, I think. Okay, thank you guys for welcoming me back. Sweswiwani mina ni ti ku ta announce something lexi xi nga ta va swi ri kona from now on. Before u vulavula, what do you say about this beat? Beat leyiwani ni twi yona loko na ha nghena. Unfortunately mina ni nga ri kona, se kuma xikarhi yo beat yi tikomba yi twakala kahle. Yi komba yi twakala kahle. Ni twa ku va yi chaye hi 3 minutes. Va yi chaye hi 3 minutes. Yeah, 3 minutes, yeah. A kota ku producer beat yo tanihi timani talented. U lava ku vanhu va a kuma vanhu vo n'wi phusha, wa twisisa? Phela swin'wana a wu swi koti ri one. So koti yona leswi u lava ku swi vula, mfethu, timinetse se ti tele ngopfu laha. I'm sure se hi le ka vo 35. Okay, I hope guys mi subscribe-ini, mi tlhela mi like no comment mi comment. Announcement leyi ni lavaka ku yi endla mina, ni lava ku va ku yi tivisa ka n'wina i ku hi thyi podcast leyiwani vito ku nga Family Podcast. Family. Family Podcast, yeah. For sure swilo swi ta va hi ku famba ka nkarhi, mi ta swi vona swilo swi ta va kha swi cinca na ku upgrade, hi ta va kha va upgrade-iwa. Sponsor ya xikumini, se ku ta va ku ri na ti-T-shirt to karhi leti ti nga ta va ti ri kona for Family Podcast. T-shirt ya kona yi ta va hi yona leyi mi yi vonaka lawani henhla, yi ta va yi O yi vekeliwa. Yi le ndzhaku. Yi le ndzhaku. A ni hi le studio na. Design ya kona hi Design yona. leyiwani. Design ya kona hi leyiwani. So tell us, what do you think, guys, about this design? Even then hina hi ta byela sponsor ku ri ti-T-shirt va ma ti lava, va ti tsakela, and then hi ta vona ku hina hi swi endlisa ku yini. We'll take it from there.